UMzimba kaMihle Mshiyo obeneshumi eminyaka ubudala ubhaqwe sele ubanda kufutshane nelihlathi unamanxeba okudutyulwa. Thina besicinga ukuba uye wolala kanti akekho, uye emarhubeni apho befunda khona kunyaka ophelileyo. Ngoko ke siva ekuseni ke ngoku xa sele kufika into ethi kukhona abantwana abaswelekileyo emarhubeni abadutyulweyo. Olu sapho kungoku nje lubongoza abomthetho ukuba balandele ekhondweni nanjengoko kufumaneke amakhohlombe embumbulu ecaleni komzimba kaMihle. Sifuna umthetho uzama indima yawo babanjwe uba ngaba abantu abadubule uMihle, ngoba ikhoba lembumbulu kuthiwe liboniwe kulaa ndawo. Abecandelo lokhuseleko kumasipala waseNyandeni kwimbizo ekhwetywe yinkosi yasetyhini kulo mmandla bathi baza kuqinisa amaphulo okhuseleko nanjengoko zithande ukuthabatha olunye unyawo iziganeko zolwaphulo-mthetho emarhubeni neziphaluka. Nale nto yokuvulwa kotywala ubusuku bonke, kuba kuyabonakala into yoba ayisosiganeko sokuqala esikwenzeka, sesesininzi. Umama uNkosi Nonkqubela Ndamase umemelele utshintsho kubemi bemimandla ephantsi kolawulo lwakhe khona ukuze ingingqi yakhe iyeke ukuba ngumqolomba wezihange. Sicela nabani onokuncedisa ekuzeni nolwazi olunokwenza kubanjwe abenzi bobubi baqhagamshelane noDetective Warrant Officer Timber waseLibode kule nombolo 071 475 2181 okanye bafowunele uCrime Stop number 08600 10111. Umfundi wasetyhini ugagana nokufa xa ezawugoduka emva kokuqoshelisa izifundo zasebusika kwesi sikolo iVictor Botto. Ukanti uMihle kwelinye icala uzawubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngomhla wesi-8 ngoMvulo apha kuJulayi. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya emarhubeni eLibode eMpuma Koloni.